Motha, Tiprasa Mimotha. Janggoni amara edisi place bazaro tipramothani TWF परिमोथानि कमिटि खानानि बागै दिनै program फाइजाखा दिनो जागो TWF प्राइमारी कमिटि खानाय ओ प्राइमारी कमिटि ओ अमन उंनाय जे बरिरक बग्रानो जे लगिरनाय हिनाय बासनाय रक न संथिनि ओ जागो कमिटि खायख्लांनाय borok gubagrani na jenasimu kata kolen abono tinai borni coba ngai pamongke o jago chung orkobang borni leader pasun tongo o jago bebak jokno chung o leader pasun no leadership chung daiman glak tobi angkorno koinai je leader pasun maya phano gubagrani kokno khnaoinai boni logi borno bono logirna ni bagai ini o jago o janggoni amarani TWF ni komiti mang koinan musugo borok o TWF ni komiti no borok kelak khlainai samnani bagai khlainani bagai tei borok oma haikeno borni bagyo tai baki tongai rokno ini borni o program ni hoite ba o komiti no hoite borok kami kami o thangni prosar khainai borni সংগঠন tai kotor khlainai krak khlainani bagai angborno koinai oma haikhlaino borok o TWF rok borok bubagrani je net rite borni sako tekaisa tongo tipramotha no borok oma haikeno olukelo jaro tongai rok jara TWF komiti o tongai rok borok tipramotha no tai krak khlainai tisawon hninai ang borok ni thani o kobong nignai oma haikelo borok tebo naithok khlainai samung khlainai thansawo tonginai thanchani jehetu obo thanchani mariba o thansawo tonginai borok borni komiti no naithok khlainai borok salamlaithing khailaithing omno nang koinan musungo eje ang sabunani bachari menenginai tei ang borno bono koinai beskangni salogo beskangni 25 tarik takarjola chongmuni o takarjola lamprawo borni kaise seminar tongo a seminaro dini or komiti khajanai rok borni o parani kami amtoni jara baki rokno borok kobang khlaina aro borok tlanginai thangnani bagi borokno tini o program hoite bono koijao teba hamai marwo sini bai swesinge bukuk sumati teba hamai marwo sini bukuk sambaloki bai secretary no boda phana hamjago asu tongphayo manana da phane ko khanane ni phayo asu tongho maneno da phane khorang no busuk jara be rohari man abo khanane ni phayo tini o jagao burirangni committee khanane bagai sing jotono asu baja sini bukuk song tini busuk jara te sabawa abo goi mana bukuk song na dalai khana hambai marwo sini bukuk song busuk jara te sabani khorang khanawai jangha busuk jara te sabawa khaisik manai busuk jara te sing sabawa basawai manai phane khorang sini babagrani muttinyo hunani bagai bukuk song tini satong giring giring khalai asu goi jangphayo tamni bagai pharaga pakuri sajak sini bukuk song selenya woi mutri thui tamani jarawa sing thui tanya tamni bagai sini bumagra so norok bumarok no ang belai kena hamjago ni sawo je jagao buri nai ar sathe sathe ami takun songadang korong manusumo norok jodi buri rokni unggulogo sunai subai hamjagai dike sing buri rogo sathari samani bagai sini gede ni program sing dati sini turnani bagai sing bubagra no phan dulayanu 15 तारिखो sini takarjola jompojala amsayo party office udbodon khlainani bagai phai dongo joto takho bokorno kobogo ang koyo noraga dino gobang khlai borok nokhorei phunudi